Wamichansiif godhee qabinti yaa'arra amma dhuftaa beedoo yaanjira sima jaalala atiin qophasii qophaawe dagatee kan turre miidhame umnaawe Bebo Wamicha jaalala onneetoo keeysatti si godhe sumaafi si eega doyatti Wamicha jaalala onneetoo keeysatti si godhe sumaafi si eega doyatti tiruu mar'i maankoo sooraa si furfeeyse onneetoo nakkootu si onneetoo ons Hidhiitoo si eeyse nadhiisi qurfeeyse dafii miila fuudhii naan lakkabii Hidhiitoo si eeyse nadhiisi qurfeeyse dafii miila fuudhii Wat denk je ervan? Wie heeft het volgens jou gewonnen, Christian? Ik denk het Afrikaans koor. Ik wil het zeker weten. Dames en heren, het Afrika koor heeft het gewonnen! Hartelijk gefeliciteerd! Wil je hier voor een museum op de